Okay magayi apapa aliyense akuchita kuziwira atuna kuti mapando akwera kandi akwera atero kandi akutini komano mitengo ya mapando yakwera ndipo yakwera over yakwera kwambiri kukweza mitengo mapando oso ndikuwasi uje majipi yake okani manyachana ndikuwasisaso akweza ma overdose kwambiri ndi magayi ena athamanga akumachita kufikira afika pona kuti akumayimbira kuti ene momweyo kandi akwera atero momweyo ndikuwathira shiti amalawi atopa ndeta mvani video hii imefa ndikupasena papayo kuti muone kuti magayi anathira shiti bwanji taona na video imene kumangoji ndangotira papa mainisa 17 ndio mene mati kuti ndisungunukule ndaona kuti makosa mtengo maika pa 25 bando yanje mene telomane yabwa telomane ndangogula papa ya 17 bando yanje ya 1750 ya 1750 mofire bando ya vanova ndiyo ida kweladi kuri imeneyo ili pa 2500 kwacha koda customer mukationa ife umakhala ngati kuti maona abushiri kapena thomo mpinga njira ili makazete tawana makastoma watu chifukwa chani mukukwesa mtengo chifukwa kuti iveyo mationa ngati abushiri chifukwa kuti iveyo ndi anthu ofutika ndiponso tikamakasata njira soyetero mane timakhala kuti tikusata munjira soyenerera ndi zimene mukapanga apa sizabwino yabwino kukweza mtengo kozi matengera so ndi okay sikuti kunokwanga ngukweza mtengo mmene afunira ndio kukwesa mtengoko mpaka na milengo tivesesane zimene zozo zimene zimapangisa zoti mtengo kwezi kuti ngamango kweza mmene tafunira pali zinthu zimene zapangisa zoti mpaka na milengo ya mabandulo yakwere chabwino ine omwe ndipemba kuti ndifuna kuti ndikwese bando kapena kuti simukadi omwe ndipemba ine mwini wake amene ndinagula mameseji anatumiza pafane pano sikuti sati machita kupempha komano timangoonikira zinthu zimene zilipozo zimene zapangisa kuti mpaka na bando ikwere ndiye ndinayankha kapena sindinayankhe mameseji ngati amabwera zokuti akukupemphani amakhala zoti akungokudziwitsani zoti bando yakwera zimene mukupanga apapa nzakuti ine simukadi yaine iye mundisise mtengo anthu enawo mwakwese 14 ndine ovutika yaine musise mtengo mwafa ifika pa 1750 pacha sizingateke ndekuti apopo chimene chingachitike sinanga pali mabando a milengo yosiyanasiyana ndekuti ineyo muzingosankhapo bando imene ineyo mungakwanise kugula ndekuti ngati pa 750 yapo ndekuti mupeza bando imene mungakwanise kugula ndiye kuti ndibwesereni ndalama zimene ndikhala kuti ndikutumizira kwa Airtel Money ndibwesereni ndigula TNM popano ndifuna zimenezi mwatumiza ndalama zinga ndatumiza ndalama yakwana 150 million kwacha ndifuna kuti ibwere kwa akaunti yanu ya Airtel Money ndikuifuna popano namba yake iyi ndi imene mwatembera poe ndipaseni ikaditiwa ndalama ndati ndipaseni usati mundifusina nda Airtel Money okay ndofusa zoti ndalama imwe ikaditiwa tubwezereni chimene tikufusa mese mwati tubwezereni ndalama saka zuli zimene sadusasi kodi ma transaction ose mukhala mukupanga mbuyomu ndiye ndimvereni ndiye ndimvereni ndati kuti simukadi yaine muisise ikhale pa 1750 pomwe paja simene mupanga asesa bwino mukationa ipe makhala ngati maona mabushiri ndesisani mainisi wakale pomwe paja usati kuti pakale makaso iyayi musise pakale pa 1750 paja pa 2000 pomwe chose pali china nonse makaso mana amene muli kumeneko panyero pano nonse mwafa osati zimenezo nkhuma zanu panyini pano nonse sindikusamala musise mtengo mainisi 17 kufunika nyini sanu sindikuwopani nosakuyetel mani nyini